llega bastante paciente que viene por tema de bruxismo. Y bueno, nosotros le explicamos que la tensión muscular también es importante trabajar la parte posterior de la espalda, la parte alta de la espalda, cuello y también la parte anterior. Porque las personas piensan que solamente la tensión muscular viene de adelante, pero estos músculos trabajan en conjunto, ya que el trapecio superior trabaja en conjunto con un músculo que se llama esternocleidomastoideo y hacen los giros de cabeza y cuello. Entonces, si este músculo está apretado, este también. Tomarme airecito y me vas a ir botando. Acá vamos a molestar. Vamos airecito, tolerable. Súper tolerable. Siento alivio. Qué bueno. De eso se trata. Permítame